rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya selamat kitai betemu baru peninga mayuh ba program tusun peninga tuai kitai tu jerita mengga. Nyadi ka sekali tu kitai nyau manggai ba tusun ti ka 21. Tusun ke 20 kitai ninga ka mengga seruai entua iya ke benama Tuai Rumah Antas. Nasa ngagai Bukit Sanggau ngambi biru ngambi ka dikena nyeleti atap iya ke udah jai ku entua iya madah ke mengga. Tang uhh iya ke mai mengga ke iya nya tuju ke bendar nya ukai ka nasa biru tang meh sigi awak ke mengga tu tadi mati dempa remaung dua iku. Ka pemadu mangah di menua nya ba Bukit Sanggau. Ya kitai udah ninga ke cherita nya enda. Tak baka ka enda ke tudah menga tu munuh remaung dua iku ne tadi. Munuh babi siku ga. Udah nya nasak atap. Nyu mesai giling tibang ga ku jaku mesai atap ka diperekas menga nya tadi. Nya alai udah seduai iya bulih utai nya. Dia dia lalu mai entua iya mupuk. Menua bangai jauh aya ku iya nyalai mupuk tua. Ari penyudah ngalih endar pia ku mengga madah ke entua iya. Nyalai seduai apa lalu angkat ninggal ka tempat nya tadi. Nyadi antas dulu mengga entudi iya. Sepi menga makin lama makin lubah agi ga pejalai entua iya. Ni enda pia laban seduai iya ke nadai mai bekal. Entas pan lembut tulang. Lama agi lubah agi, lama agi lembut selembut entas tu tadi. Meda baka nya ku jerita tanda liat diati menggal tadi. Meda rumah agi jauh iya perlu ngasuh entua iya nya duduk atas ma perekas daun biru begulai enggau babi ke ditanchang ke iya dia. Uji duduk atas tu daya tua tu enda tau enda tegar agi bejalai laban hari tu nyuka malam deh. Ku mengga nganu entua iya. Terubah iya entua iya ka enggai. Meda baka nya dia mengga lalu nanggung iya sereta lalu disagu ke ngagai atas pala iya. Nama deh dia meh antas tu tadi duduk bepaut ba tiang pengepit daun biru nya. Udah nya enta bejalai meh seduai tadi mengga tu naka penegar tulang iya ngerumban ngagai ke hari malam. Nya meh entua iya ku jerita ke duduk atas ma nya tadi. Ama nya mayung, ama nya nemu madah kediri parai. Apu parai aku igat, parai aku igat. Debai di bangat ngelaju-laju tu pia ku iya bejaku. Tang mengga enda peduli. Iya madah kediri ka labuh belama. Ukai berapa kali iya ke ngasuh mengga tu ngetu. Tang mengga enggai majak bejalai baka kena ninga utai teku iya. Di atas ma iya dia. Tenyum beribut mutai sepi iya dia tadi sungai da perijuk mengga megang. Kayu ke begantung mereka jalai ti nadai disuruk semua dikechit iya megang. Kekadang amat tenyau muchuk anak raras seduai iya da bai mengga tu bejalai. Nyau pejam enchelak meh tudah antas tadi wai. Iya ke duduk atas pelalung daun biru eh ke dema mengga nya tadi. Enda berasai asai. Asai ke bedau tentu mindah sepi antas seduai iya perlu datai ba seberai penaik sida iya. Nya meh bala orang ke mandi. Nyu begau bekesebar ari kiba kanan. Bisi nya mayung madah ke antu datai, bisi nya madah ke munsuh. Bisi nya menyata rari pulai ke rumah, bisi menya rari ke dalam babas. Enda nemu tunga kuing jalai penai agi. Pak penakut-nakut iya. Iya ke benung mandi tadi nyau abis lanyai-lanyai meh tudah rari. Takut meda mengga tu datai ari seberai nyau bebigap ngema utai nadai utai enda ngemesai-mesai nya. Semadi sida nyau ninga panjung antas nyau kekalau nya baru sida iya badu rari nyau nemu nya tadi ukai antu. Anak rari kita anak rari kita ukai antu ku nuai tu. Ku nuai igat baru pulai ngambi daun biru. Pia ku tudah antas jengkak-jengkak ba atas ma mengga nya tadi. Nyadi tudah ukam lebuh orang ke rari tadi iya nya benung mandi baru bebuka sirat. Kena sempat kenu iya melit ke nya baru dia dia lalu terjun ke ai lalu nungkup kediri ngena perau nih. Nya meh ku cherita nyu berebuk-berebuk idung tudah ukam tu dalam ai din. Betangkup perau nya. Deka iya pansut nyangka nya ka amat antu. Nya alai tak detat ke dia meh. Nyadi orang bukai udah sida ke ninga jaku antas nya tadi sida perlu mansut kediri udah nya. Sebarang iya ke rari tama ke dalam babas pansut magang-magang udah nya. Sida ke pulai ke rumah pan nyau nurun baru ga ke ai. Nya murang ke ari rumah. Nyau beterudus nurun mansang ngagai penai laban deka meda utai ke deka megau ke orang ke balat bendar nya tadi. Taja pan tua iya nyau rauh-rauh minta engkah ke iya tang menga tu enda peduli. Iya lalu ngkechit ari tanah sereta lalu terengkah ba tebing seberai penai. Udah nya baru iya ngengkah ke ma daun biru sereta enggau entua iya ke mengkang agi mengketut bepaut ba tiang ma nya tadi. Malik menga ke seberai dia iya meda utai nya berebuk ari baruh perau. Iya ke tungkup ba tengah ai. Iya endang nemu dia bisi orang belalai tang sapa nya. Nya aja kena temu. Menga pelalu terjun akai sereta lalu ngelentang ke perau nya. Peda iya tau ukam nyau sengah-sengah nyau jengah-jengah narit seput iya nyau ka luput. Puas ke nungkup diri ngena perau nya tadi. Mata tudah tuai nyau chechinang nyau mirah idung nyau mirah puas tebaik iya. Ke belalai rari ke mengga enggau antas nungkup diri enggau perau enti kumbai antu. Apu iga nuan bangat ngayah kediri bansa tu unggal. Takut pan anang meh bangat tenyu deka munuh diri ngena perau nya. Pia ko mengga nganu iya. Nya meh unggal sigi ka nemu ngumbai nuan antu tadi ku tudah tuai nya jengap jengap agi murus mua agi telanjai nya tadi nemu ta meh luput dia nya. Ya enti antu ka munuh da iya madah ngayan kediri unggal. Kelai ngayan kediri nya enda tau kerari ketua ku mengga madah ke iya. Pia iya unggal ku kam pia meh iya ku mengga. Aram pulai ke rumah ke dulu netak babi tu pia ku mengga nganu iya. Au mungal uji sesirat aku nya tikau kitu ku dulu ngal ku iya. Aaa udah nya tadi sirat iya pan lalu ditikau ka mengga ngagai ukam perekas daun biru tadi lalu enggau entua entua iya ditaban ka pulai ke rumah. Datai ba pala tangga nyau deka senat pelalung daun biru tama ke dalam rumah pak pemesai. Nya meh mensia sekayu rumah entas nya tadi. Tai nyau beterangap meda pengering mengga ukai semina ngema pelalung daun biru bangat ngemesai-mesai nya tang meh ngema babi siku entua iya entas sereta enggau dua igi pala remaung. mengkang kekating ba tisi ma iya. Ti baka tu amat kering sereta berani memenga tu. Aruh rita iya bangat nampak selebebu nih menua Batang Kapuas tu. Pia mung jaku orang tadi bejaku betelai enggau pangan diri dia. Datai da rumah entua nya baru menga tu ngengkah ke ema daun biru iya babi sereta enggau entua iya mengkang bepaut uhh besekukut ba tiang pengepit daun biru nya tadi. Neh nurun aya aku ukai enggai ngengkah ke nuan din da rentu jalai tadi tang meda hari ke nyau ka malam. Nya kebuah aku berumban asai sepi dek naban ke dek bejalai pia ku menga madah ke entua iya. Enta senang enda memunyi enda engkeretik. Iya lalu nurun berubah-ubah ari atas daun biru iya ke dema mengga nya tadi. Udah nya orang perlu begau ngintu babi ke ulih seduai iya. Pia mega orang begau meda pala remaung dua igi iya ke ulih mengga munuh ba Bukit Sanggau. Eii antu mensia tu enti ukai antu dini bangat tebunuh ke jelu remaung nya. Ku kedua orang ke bejaku enggau pangan diri. Mengah nadai enggau sida kiruh dia iya nurun mandi nyadi bangan berasai gaga endar ati meda pengering enggau pemerani laki iya. Enda lebu meh aku jadi enggau mengga ti baka tu. Aruh iya antu nyabung ke nuai jadi pia ku ati bangan. Entas entua mengga pan nyu berasai ngelala pengering enggau pemerani menantu iya. Tang tudah ukam taja pia meda enggau mata iya empu udah berebuk idung nangkup diri enggau perau rari ke mengga tang iya nya tadi bedau tepantup ati. Ila bizai endur iya meda pemerani enggau jamah unggal mengga nya, nya baru temu ti aku mai iya mindah. Ku ati orang empu. Nyau ketiga hari mengga seruai bini iya udah nemuai dia iya lalu mai bangan pulai. Entua iya bendar amat meh nan ke seduai iya enda ngasuh seduai iya bangat beguai pulai tang agi belala begulai. Tang mengga madah kediri enda tau enda pulai laban iya nangi ke bala kantu tentu deka datai bebalas ngagai iya. Ninga nya entas pen enda bangat mega lalu ngenan ke seduai iya. Nya alai pagi siti dia mengga seruai bangan lalu mulai kediri ngagai menua sida iya di Batang Panang. Lebuh seduai iya datai gaga murang lebih agi lebuh sida ninga bangan nusui mengga tu munuh dua iku jelu remaung ba Bukit Sanggau. Nyadi mengga empu nadai becherita ke nya iya ngagai sida serumah. Enda diau diri. Ya. Lemai pagi siti. Dia mengga tu madah kediri ka nemuai ngagai sida iya in abau. Laban ke nyau lelengau ke sida sebilik meh nya. Sekumbang iya ke udah jadi enggau bangan iya nadai kala nemuai ngagai sida nabau. Datai iya kaki tangga dia iya ninga rumah tak sunyi. Munyi ke nadai orang. Taja bisi orang dalam rumah tang mensia nadai entu bangat inggar enda baka ke selama tu. Lebuh ke bejalai nengah ruai tadi orang nadai tentu richah taja bisi ngasuh iya duduk. Lebuh nyu datai ba ruai nabau dia iya nadai meda sida limau sebilik ayan deruai. Iya lalu nukang ke pintu bilik. Lebuh nabau seduai bini iya meda mengga datai dia seduai lalu nyabak merap mengga. Ndai nama ti bangat disabak ke seduai daya? Ku mengga. Kati ku enda nyabak dah enda limau dah nadai agi. Pia ku indai iya enggau sabak-sabak merap mengga. Udah nadai. Nadai kini nya dah. Dai meh nyadung udah taban ke munsuh. Ku Nabau madah ke mengga. Udah nya baru iya becherita ke pasal pengelinyau limau nya tadi. Endo limau kelalu tusah ati dom ninga eno udah bebini. Iya nyu enggai makai nyu merampau nyu balat merinsa. Nyau ketiga hari iya ke bansa nya dia iya madah diri ka bemalam dumai. Betan ke kenuai iya ibu deh nya. Enda lah tan ke. Keran aja ka bemalam kediri. Kenuai sigi enda ngasuh iya laban menua bangat siga diatu. Agi kedua hari aku bejurut ngabas iya. Agi iya bisi langkau umai. Tang ba hari ketiga dia iya nadai da peda nadai temu. Tu kelima malam iya udah lenyau nadai temu tunga. Pia ku Nabau madah ke Mengga. Oh ninga nya tadi mua Mengga punya bebali mirah. Lama enda bejaku. Ku iya, taja pan seduai iya limau enda jadi tang limau enda sigi asai menyadi tampung pala iya. Semua pengawa orang indu ke dalam bilik seduai indai iya endang dikereja limau memagang. Tiap-tiap bisi pengawa, limau enda kala enda datai ngemas utai dalam bilik seduai indai iya lalu nulung indai mengga tu ngintu emparu orang ke nemuai datai ngagai mengga. Nya kebuah ati mengga tu balat endar tusah dia. Ngena limau tu ke udah nyau. Nyadi pengelinyau endu dara limau nya baka tu. Nyau ketiga hari iya udah diau kediri diri dalam ke umai. Ketegal ke pedis ati sereta malu deka jadi enggau mengga. Dia iya enda ngira utai ke tau nuntung iya. Iya sigi selalu besampi minta munsuh munuh, minta antu ngambi lalu makai iya. Nya alai lemai nya udah mandi tengah hari dia limau lalu ngeredai kain iya deh tanju. Betul ga sehari nya bala kantu ka betuai ke dungau. Lalu bisi datai ba tisi umai sida nabau. Malik sida ngagai langkau da lebak din dia sida iya bisi meda kain uri indu deredai da tanju. Meda nya baka nya tadi sida lalu bejalai belubah lubah nyubok orang ke dalam langkau nya. Datai sida ba langkau dia sida lalu niki. Meda sida niki limau sigi enda rari iya. Dungau enggau bala iya pan lalu nanchang limau. Limau minta bunuh sida tang sida enda berani munuh meda pemajik gamal limau tu tadi. Nya alai sida iya lalu naban ke iya ngagai Batang Kantu. Datai din dia limau tu lalu nyadi ulun dungau. Semua pengawa ke berat endang dasuh iya kereja limau magang. Ku cherita nyentuk ke muka sirat dungau pan limau meh dasuh iya. Makin hari siti makin kurus-kurus ga tudah limau ai. Gamal iya nyunda nadai bajik agi baka ke udah. Ku ati uhh dungau tu dah, limau sigi ka dibunuh iya deka dikena iya nasih menua baru alai sida iya pindah. Nyadi menua baru nya semak Batang Maloh. Nya alai ku runding iya lebuh sida nyau datai di menua baru nya ila nya baru sida iya munuh limau. Aaa nadai penyadi meh tudah limau ti nyau kurus kurus nyau kurus bendar nyau ayan tulang kerigai. Mua nyau ngeriut gamal nyau chelum. Ka tudah rari enda ga dapat. Tambah mega ukai baka ke nemu kuyang menua diri empu dah. Nyadi diatu kitai ngenang tudah. Tuai Rumah Nabau enggau sida sebilik iya ke tusah ati. Kanan udah da menua musuh kini endo nya din. Pia ku ati tudah tuai. Ti nyema iya mendau da menua semina nyadi ulun aja sebun meh agi. Ku iya ngenyelap ka ati diri empu. Tumu pagi siti dia nabau lalu nurun ngagai rumah Usin. Lemai nya dia iya lalu ngasuh Usin nesau semua sida serumah laban iya bisi ati bisi utai deka dipaum ka enggau sida iya. Nya alai udah tembu bebela apai indah urung iya pemanah lemai dia Usin perlu betesau orang pinyau mega sampal datai Usin perlu bejaku. Kitai serumah pan udah mega sampal datai ditu magang. Nya alai aku minta semua kitai ngetu dulu randau bukai. Lagi ti udah abis aum endur kitai nampung randau kitai nya baru ke. Iya ke lemai tu taja pan aku tu baum empu aum. Iya ke atu tai ke bendar nya orang ke mai kitai baum empu aum tu nya unggal nabau. Nya alai aku enggai nyadi bejaku lebih ari tu awak ka unggal nabau ka madah ka kebuah diri iya ke mai kitai nya sama begempuru lemai tu. Pia ku jaku sin madah ka sida serumah. Nyadi jaku enggau nabau nya tadi amat endar pia deh ku uhh saut uhh nama tu tadi ukai ukai saut nabau nya. Tang iya ke bendar nya tadi nabau tu ke bejaku madah ka jaku ke dipansut ku usin nya tadi Endang utai ke amat bendar ukai iya ke empu aum. Baka nya mih pia ku nabau tu ngengkah ka genteran jaku iya. Taja pan kitai tu baum ba rumah kita ditu tang lalu nambah ke nya ba ruai unggal tu tang iya ke bendar aku ke ngasuh unggal usin tu nesau kitai mayuh kitai banyak kitai serumah pia ku iya. Tudah tuai lalu ngatu dia sereta lalu matak seput iya sebedau iya ke bejaku baru. Iya nya alai bala mayuh ba tusun ti ke 21 tu kitai ngetu naka tu dulu laban uhh awak ka ngelak ka kitai nya uhh ngiga masa endur kitai mending ka. Tusun ti ke 22 nangkan ke tu au. Nyadi terima kasih ngagai kita arap kita nya semampai enda leju ninga ka pengingat tuai nyerita mengga kitai ke sekali tu. Mupok dulu.